Suggesting is the person should come and queue. It is the place or just so no reason or no need for somebody to queue here, queue there, queue there. So when he comes here, by the time he gets out, he has like here. Then we go to another room where they do like this. Then we go to another room where they examine. Then we go and get so nice one. Here we are number 15. We are going to the next room, will be number 3. The next room, so look, I'm here now. I'm cover. So I'm just see. When I'm going to sorry. There's nobody to come here. Oh, you cover sasa? Ah, okay. Show me. So, yes, what is happening here? This is our suggestion should be everything is finished. Then being here number 1, Abita number 15, number 20. That is the problem. This is where candidates now seek for aptitude tests when they are doing the driving license process. Whether it's a medical course, it's self-scoring, meaning that the person has been. Oh, no. The place is set in Akram is in a fight.
Yes. Yeah, I guess if it's when on this queuing thing, teacher is sick as well. Mutwalawira abwera ayola baba bakiu akana bawadi akamachoka hapo akapita mkiu alipa namba 15 kutoka hapo alipa namba 20 kutoka hapo namba 30 mtu mmoja mwenyewe. So that's what I said. What is you are what is not right? Do you when I've 1 week of where number one is a license. Something to do, so let's try to manage better business. Okay, that's it. Ada kira memang apa coba? Jangan lupa dekat Facebook dia. Stand up aja. Itu juga begitu. Wapa kila address hapa inango tipa space bwana wa kale batunzi bachi anaosha baba. Ya, pepani tangubela mwanzo. Kumakanya ipo ndio na kuti. Kuwekwa kitu tumakala ambili. Kuti akandikire kwa kile cha Italy. No? Toti mtu wabwera hapa akaba mzera akamna namba 1 na namba 2 achoka hapa apita hapa akana namba 5 achoka apita hapa akana namba 17 mizera ya mbili usema landile chipaso chako pepena usina kujizidwe. So tunobera kunoko tipange appreciate kuti chikuchitika ndichani ndiye achiuza ngakwaso ndi the attorney general zina mwazi fukwa zimene zozo si za habari ya kukila chito kunokoa nikani ya system imene controlling yake ikuchika kuti kunja kwa dziko ndiye anaenda kupanga transfer zozo zichika kunoko it will be very very quick ndiye we are working on that kuna kuti everything should be done here chili chose chizitika kunoko chifukwa system ikavuta kunoko aimbe kundongwe Lilongwe aimbe South Africa those things zikumachedwesa. So we are going to look into that and see how fast we can go. Kumana ufuna tumugodziwa kuna kuti sikuchitika pakali pano pazi siza bwino chifukwa anthu nizochita zambiri so kubwera kuno mangodikirira ma license ayi kumaso kankhani kakatangaleka kamene kanso ndipoyipa talakulana ndeno singana kuchoka kumabwerera upanda kula fulani kuti anabwerera chanu nakubwera kuti panje appreciate the challenges that are here and what we can do as a team to resolve this problem. I am not saying now I'm going to anabwera tuzulo so nokuti chosapa chani via tupanga kusidi matopa olo kuchipatala ukapita ama kupasa mankhwala kuti mankhwala ako ndi awa kumwa 5 days katatu pasiku ukangomba kumwa mankhwala aja kuti akuuza umalimba mtima kuti chani kodi ndichira koma ngati sukuziwiswe chilichonse you are in the dark, you don't know what's going to happen. Ifuna Malawi na service azikhala very fast. Komanso kubwera kuchito kunoko tizibwera ntchito sibwino kuti anthu kubwera ukhala pe bwana sanabwere
nkoko basi bwe iyayi bwana abwere akhale mu ofisi mwache anthu atani kodi ampeze chifukwa aliyense afuna kuthandizidwa. Ubwana ndi anthu, ubwana zima ofisi ambuya mdaliseni. Vice President, kuti mazatira mkamotero. Tuyamba ndandaulo chachiwindi. Meta khalira mwaona takutika tipeze malaisensi. Kuti malaisensi ahadikama amene matipangira ujeni oposa kusiyana mapepala. Boma likutipo bwanji mutipasaliti fazi mapepalazi zikangonyowa tu basi ndio timavutika kuenda ndizi mapepala. Malo mwa license ni sibwera liti number 1. Number 2, mafuna tidziwe kodi miseu mutikalakwisa tikakumandima bwana athu alo traffic. Malamulo amalola kuti ticholeredwe license kapena kati atizulire distributor kapena kodi pamene pombo malamulo amayenda bwanji. Fazi zimene zimachitika muenda. Okay, chabwino. Yake moteri. Kubwera kuno nambwerera nkhanza mkatimo kuti muzilandira ma license yanu kapena ma services very quickly. Now, zimene makakula inuzo ndingozitenga ngati list of complaints. Ndikala kule ndi akuluakulu ifani kuzwa yako. Koma sindikufuna kuti ndilowese chinamwali panopa. Ndinyamuke. I'm about Aba. Dia tu dengan mapira tu, dia fusam banget. Ya. Ya, dah. Kamu dia. Oh, mesti jaga bangun. Oh, masak kali mesti. Oh, ya. Ya, okey. Habari, zilipasua. Right Honorable, this is your visit also here at Malawi Road Traffic. What are the issues that have been brought and how are going to be worked out? Well, people have been complaining that they take too long to get services they expect done. So I came here to appreciate, because sometimes we talk a lot out there because we don't know what our colleagues are going through here. So I've seen some challenges which as government we have to work. One may argue to say, why have you not done that before? There is time for everything. We are going to look at those problems as a team and see how we're going to reduce those problems. One of them is to do with what they call system consultant. You know, when the machines break down here, they don't fix them here. They have to refer to the capital city, from there to South Africa, where the system consultant is based. But we should have had that control already by 2017. But there have been some issues. I talked with the Attorney General, is working on that. So when that is done, that should be okay. And also the issue of queuing. You know, you would appreciate that people would queue on this one, they are number 1, and then they have to go to another queue, they will be at number 15. So we need to realign so that when somebody queues, by the time he gets out, the services are done. Basically, that's what it is. But I really appreciate what they are doing here, the officers, because they are under pressure. There are too many people, but they're still working to save Malawians. So what they need is to support them and try to make sure that Malawians are saved better than what's happening now. There are other issues which are technical. I've said we are going to consult the technicians, we will talk with them, and then the right things have to be done. Because what is wrong, what is right is right.
mwachidule watachipatapuzana kuti mwabweranso ku nthambi ya Malawi Road Traffic ndi zinthu ziti zimene zadziwika komanso kuti zikonzedwa motani kuti utsogolo zimanzokuzana ndi mmene amagwirira ntchito kunoko kunena kuti ayenera kuthandizidwa kwambiri pandalambiri timakuwa zambiri kucha ukuku kufikira kuti kudziwa zimene akudusamo ndiye tapeza kunena kuti makina kuno akakhala kuti agwa kapena masystem agwa kuti ibwezeresedwe munthu amapanga zimene zozoyo aku South Africa pomwe ani akukhala kunoko mashini chilichonse azipangira kunoko ndiye attorney general akuthandiza kuti zinthuzi ziyenera kukhala mchimake by 2017 komano munthu yakudali nazobe. So the attorney general is working kugwira ntchito ndi anthu ameneyoyo kuti zonse zikhale mchimake nkhani yakatangale pakakula naso kwa si chinthu chabwino zimene choncho komanso zoti anthu akabwera kuno akhala pa nzera apapa kuchoka apa akhala namba 1 apita nzera wina namba 2 nzera wina akakhala namba 17 kuli bwino kuti akaluwa kutuluka zonse zikachitika sitikunena kuti zonse zithaleroli kwa vuto kuti alipeza taliona amene lilili tiyambe kulipanga solve ndiye cholakwika chosalakwika Come on, that thing,